pinaka malala akong season. 100 plus matches na ako pero Legend 5 pa rin. Pinaka-hate ko tong season na to. Dati kahit mag 200 matches na ako pa Legend 5. Mali ng target. Pagbigyan pa. Wala din nag-TP. Iwan kayo ng pre. The combination. Perfect combination. Buhay pa rin. Daya na yung Julian na buhay pa rin. Patay na dapat yun eh. Julian. Nagtampo na si Julian kasi hindi ko ginagamit. Tama kasi Bruce Burger. Duo lang muna. Hoy! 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 Ito pa. Ito, oy. Busin mo na yan, busin mo na sila, miss. Ilang katig. SS. Pinag-SS tig. SS yan. Natot naman eh. Bakit naman? Bigay mo na lang. Gogi. Oh. Palag na lang, bakit? Bakas ka ha? Palag na lang, bakit? Okay lang yan. Hindi mo na-anticipate, no? Alam mo, buhay ka pa yan. Gogi, teka lang. Umay, no? Tipik pa yun. Yabang, oh.